kar thar kan chuang kaya tungkar chunga in na thona in hunman na sanga pathian venna le ompuina amal somna in don theina turin du sakna kan hlan ma sa chuni e pasal tha mukthanga mukponga bung som pathumna ziek tu ma faka khiang te mukthanga te ho limpui pan ta po malam pan par selin chon her zeta zong ramri lui po pel fel then to in limpui khuwa zong triau lui kan ngai thil ani bok nen triau lui tin zon ngaran ni a khothim fel ma a triau lui kampo po lolin mukthanga te tan zong thil thar biai ani lo theilo andam chung nia atum khatnan triau lui andai veta mu nom ti tak maya uilian anen sai lirale ngur oyanen kongdom mewa thirwang wangin kap khuma ero voitam sapela anram chu tumin anlo palto thin miawa vaibel paktal tal chunga mukthanga te ho chu thirin khaile zanlam thing tu turte ingai tu tanang o a han ti chu an phudeu su peka rang taka chetla in an ipte pui an ngat sapa chem an phor mek lai chuan an thlang mai ani lui koilama chuan silai aron puak ta thui mai an bei seivak hlom lo nge an phuwak hlom le ngala saram chuak an omemani le tia kap khuman o nei mek lain silai aron puak le ta thui mai chuta zong ngai that lo na an nei nge an thuam an ban ngal sapa eng thil nge moni don le tia silai rik na lam hoya an ring fana an da mek lai chuan tlangwal pakhat hian nula pakhat ban reka man chunga ron tlan chiat pui dorin chu thil nge chu ni an zup mu tak ni asam zial dana ren lu sei tlangwal ti zong a hai theilo mukthanga te lo cholna lunglian tamna lam ron pan an ni mel tlat ngur oya chuan chei nula le tlangwal tlan dun an vani mel ve ati mek lain an hnung deuh fe a chuan rum zial wal an ron lor ta sup mai mukthangan athal akoi kul popa silai ron lek mek tu lam hoi chuan athal fang athla ngal fura ka fu tum lo ani boka chu pa bek bul maya chuan atlang fur mai chu pasal thala chu ala phuwak zui lusei tlangwal po chuan mukthanga te ho chu aron muta min puiru tia aulo loin anula kai chu atlan koi pui zor zela sai lira silai apuak ve thuaya rum sialwal pakhat chuan aban pul adom hal chai bok chuta azong mi som vel lai an lanina anga an ron tlan zui tari lo kap khumale ngur oyan an silai an lalek van bok hluam chunga ron tlu pheirok rok lu sei tlangwal chuan a mei chekai chu lungphena chuan a hno lut rok ani bera mukthanga chuan en chuang ho lo hian engwanga chau nge an ni an poi engei soi a han timol topa chu tlangwal chuan an pasal thafarnu katlan pui wang ani ti luina ero ani lo mangai na wang ani e huam chung hian a han ti tham deuh chala uilian chuan iwadu om venula i thian pa hi a that bik vak lo nen tian nui sukin ring leng long hian kir le ro nula le tlangwal te chu tlan dun thin ani nga e chuti ani lo zongin in thivekang a han ti lo lawa rum zial wal te po an ding khom zui lai laya nakina zong pasal thati hriat tak chuan ka farnu kha ronda ki ro ani lo zongin kan that vekang chewa in khuwa po kan run ngalang lusei biten omnen ka farnu kha anin nei chuang lawang aron tita puilianan a chan don lai tak chuan karon kir to don lo nanga thu noya kun po kan hek lo idu zonga piang pasal nei katum lo ichi lo kan lo bok kan inkar chat vek ro seti in aritalo lo mai mukthanga akuk raya atoke achiang vewe kir le ro chuti ani lo zongin ka that vekang cheu
kan hnu phei chu ron bi zui tum hlek suang cheu za ngai na tlem kala nei lai hian ki ro u ti in a han pen ma zual le so chu rang lutup hian a person mal nola chuti nilo sengjong silai mu chuan aver chiang khopang silai aron puak le thuaya muk thanga po triawa let topin alum zui top topa puilian ate ho silai apuak ta thui thuaye khang langa ti autor tur chunga an silai an phe pu chuan an tum a hla ho lo mi pali lai an thalna anga bo chil tumaron tlan shum zial ho mi parukte an chol tat lo an kol nam le feiron lekin an ron ko pot hloma maksak takin an lakuk chiam zui muk thanga po thu chuak hlolin a thal a kuai kul papa thal fang awing chuak tatlare pakhat ngonga tak chuan tlang zokin atnung chiaron tlan chu athil teu khere chuta le alulak chem nge mai chu phor chuakin athal athe son roka tha vek tu ti autur chunga lim thla ka rolta azau tha tia sai liraron awin muk thanga aron thlop rang na samai in vatlan chak big ve tia puilian aron autrial ruan chuan muk thanga te pahni chu nuitir sakin shum zial valtenen anin pom chilta aron masaber chu thok le khata an bo ron ta thut mai chu pa feiron chhun chua chu muk thangan bum zawin a khak per tel dora sai liran akelam alo chok man tlat sai lira kun lai pakhatin akol nama aron vaile chia chu muk thanga chembok chuan adang man le tlat puilian ate pathum ron thleng ve ngal nen ading changjok ni tumin anin nortran mek lai chuan an chan chhuwa pa ngei kha akol nam nen ron zuang lut ve zokin pakhat chu aron tumbing chata muk thanga chuan an kol nam laka film khur ro ti out thotin an pasal tha ber chu abo pheita shum zial pasal tha in akol nam alo ve zor lai chuan alulak chem hanga bo pheizar zar zelin ache arang boka asriam sei zok chu atol zoka tangtlat mur oya a autur pura shum zial valte achan chezok an ni tatlat an mi chan chhuwa pa chuan abitum pa chu lo thal felve che in alading theite pahni an panga in an bo ron tape kalom le mel malam tan chet lak ngai na reng omlo muk thanga te ero shum zial pasal tha chu thisen hian abol nge ngoi to a tha ngal tum ni se tha na hun anga to lutuk ma se chu pasal tha le nula kha u nawan ni tlata tha lo dan kong ala dap ve dewani nakin dewa zong muk thanga chem vai chua chuan shum zial pasal tha kol nam chu luipuya alen lut tavok mai chu pasal tha chu han nui sakin a thing thita topa zawro ti in a indo tahmi mai muk thanga ero adin ngai lading rengin kapman mo love a han ti thum chaka en chuang lo hian khalaya hliam tur pa kha a beng chengtlat that ro a han ti hul haka a mel mai ena no pan mel deuh bersi an ho tu en berti chung shum zial pasal tha po chuan aman rang khop tin khati khopa theina sang kol tu kha tunge ani ang katne lo hle ani ti thleng angai tu kai ani muk thanga bok chuan thiana ingai zong kha han kai te han ti mol le topa chu tlang wal po chu ngoi renga chengal vatin nakin dewa zong nula nen chuan an ron kir le ta muk thanga chuan nula inu tapa hi ka that don nge ka zuwa don le a han ti mol topa pasal tha i tha lo chuan in tan mangchi ang mai ani reng to ang a zui reng to ang cheu ka soi to kha ani hian a farnu nei chun hi kan lal putar kuta min hlan atumani aro hludu luata chu wang tak chuan katena kan inkar kati top tabok uri dema hi ka thlang to e ata kani to a han ti chu rum zial pasal tha akun ngaya athi sen chuak tak to takara
a chaw hle to hian alam chu ti chu ungur oi iputa omte se ti in muk thanga a in her maka hok le khata chaw chhevek to an ngai rum sial pasal tha chu ronding chuak thutin lung kutum tia vel ron lek chuakin mi hurnu titur chunga afarnu chutum hian aron cheta thut mai muk thanga te ho an phesu ni mai hian alanga chu pasal tha chuan atum a hlo cham chiang lu tuklat ngur oya chamin a ngonga chok zoka puiliana chamin adul bor a hloi kwaw hu bok muk thanga chem la in alung hum na ban re ka tak alo chok man bok sai lira chem ero chuan anak kaw tur khop hian alo sat man bok kap khu ma chu nuisa ngaron na in ka chet ve man lo chu le ti in alubung let ngut chu atnaya achala apen sak takau kau mai nuisa nga muk thang te ho anin mel ko lai chuan chu nula chuan an ruang kha lipuya in the lu vek lo chuan a thalawang in nu ma po in thup that le angai tawng in chunga hian lom thu soidan tur po ka helo tikhan ka chung ko nei chun chu ka chan ta ni in thiam lo ero om lo kapa hi khonbol upa ni ve thina ni a kapa thi nuwa ka u nen mai khan kan ni chhota a kan lalin nupui a han sun kha min be sei lata aro hlu tam tham tak chuan ka u abual a tatlat sia hei uri demanen hian apma tang dai towa in mel du kan ni a ani po hi lusei ma ni se kan nam zinga seili na ni sin rol thar te ani lain kan khua a aron tlulut ani bermai kala hechiang view mai ti chuan kan lalpa in alata a fapa ang ero chuan a en lem lo sal ang chi po ni lo a thui don lutuk ti chuan ka u thil ti dan vel kan han hria chu kan ron tlan ve top mai nei pan tur le kalna tur chuang kan hria po ni lo azon chu min zong khopang a han ti fel thak chu muk thanga ten an ngai thla thapa ani zan in lam hian midang an ron ngai ngem ti muk thanga zo na chu ngai lawang ni thum bor vel aliam zet lo chuan min zong tu anom bel mai lawang ka u hi a hlo cham ngai lo tuna po kan bum kual ve na sa hle in kan in hriat nen min ron man trep tho chu ni kha kan tla na tanga ni thum na chi ani to ti in mei chia bok chuan a han chang le a a tha ni chu buk sual na lam kha pan photang ruang te hi kan lo seng hoyange ungur lawan chom chho phot te u ti in muk thanga bok chuan ruwa pan na a han nei zui thuaya lithuk laya an mi tha te ruang zona the lut vekin tio vela thisen luang ne nuai mai te chu an thup fel ngal vek bok chul hlei lova boina lian zoka anin ham boi vak theitla ne sai lira chuan sangha ho chuan roi puyang kil ve don ani mai an lang chuak mai don silo a han ti thum dat data ni e an konga sui thlungin lunglian to tak an taksa a portal vekin an pailut miawa an lang har khopang khowara chiang zokin kan hnu hi kan bi le donia ti in an liam chhota thuaya khua athim ti bok nen thil a chiang lo vel roi to ni an bu khuarna an an thleng chhota chu ridem chuan mau bur vel chu lo satin an ei rel dan te chu adu dan tak hian alo bot saya heti hian lusei te ri na hnu ti an hredon lo ti dan pi kan nei tlata ti in thli a chang el na tun na tur alo siam le mek to bok chhor than ti zonga chiang ngang mai nula berla chu atong kam a fel faka lusei tong reng apai ei lo zanria te an bar fel hnu chuan ngur oile kap khuma chuan engtia ompuizel ngei tum le ridem an han ti chu ridem a chuan kan khu atanga hla thei ang ber lusei khopan pui katum mai lo chuan an chol mai don si lo a han ti topa sai lira chuan a tha e mi pa ngai tak in ni po ka ring khowara chuak nal ta ula kei hi sai chu lal fa pa ka ni a kan khu ero heta tang hian a hlatlat lo in tan a him lo thei ti chuan kan ina lutin
kapa nena sai hlira te tir kan ni in tiang ti chuan ungur oi in kholam a han ti chu ngur oi a chuan adik kan khuwa zong an pal chuak mai lo topang kei hi sialu lalfapa kani a ani hi sialu pasal tha muk thanga ni hi ti chuan kapa nena in lut roi anga hudik in saidonia chuta chuan in himang sai chua lam ten akong zong an lo ko mu mayang cheu kei ni ero kalna tur poimo tak kan la nei sia kan ruai zel theilo cheu ni e kan fai sa a te hi konglaka in ring theyang tin hei silai pakhat hi keng bokla pakhat hi ero tu berin nge lo sat cheman ni ti in han nui suka kap khu ma chuan ka sa chiatani kha min vuak nan ron man tum hek ti in anui so nga reipo ti to lo chuan an muzui tadi ka khuwa awara an nu ma te zuk en felle thlapin ridamate pani po chobarin an fun puar la a an thlir liam zui ta thuaya puilian pek chuan pawan nei tak ani don ani kha achon ano rutlat a han ti kher chu an rik puile ta hake limpui kholam hoya in bang liam zui ngalin triau lui kam niak nuk kara zong an nu zui tu tur po ma se ronman fu chat ngai na a lo shim bok nen chak zo ka kal zelin kong azal nuam tula boruak ero alung thaviu thung chotu herzet zongani to ome antum limpui khuapo arala alo lang peta ira tlang sang lote te in bok fir fer kara khua lo ding chu an thlir wangin kap khuma chuan kapa soida nen chuan a in milte thlape kan kal sual lo tura kangai tiap ma roi chun zom zelin muk thanga te ho ero an ngai tu ana awak tui kher mai pasal tha chal thanga tura raya ni to chunga a thlen lat thei ziamol mai chu mak an ti lo theilo nakin dewa zong kot chhuak kai lolin an han ding tlar deuh thapa pasal tha chal thanga mel hriat lui fa te angin in chhal top mayang chuti chuan a fu berang lal in pan roi mai photila tia kap khumarot na ang chuan lal in lam hoin an pen lut zui ta thama lu sei khwal nei zen lo limpui lam mi te chuan muk thanga te ho chu an lo mudu in an thle kha ha hloma puitling lam chin mel mai ero a hlim mel hle thung lal ina loilu handil lo lawin a chan na po an dong jang tha khop mai limpui lal le khon bol ten muk thanga te ho in zui lu tham chu mu nom ti mel taka lo thirin e khai ti lo min an thom po a thave ham khop mai put munte an remin limpui lal zo na chu kap khuma chuan a han chang wara lalpa kei nei hi khotni atanga in thurwal kan ni berzo kei hi sai chu khomi le sa ni in kap khuma kan ni a ani kha kan lalfapa sai hlira ni bok tin kan thian te hi sialu lammi te an ni a ani kha sialu lalfapa ngur oi ani in pakhat kha pasal tha puiliana ani a tin kha pasal tha muk thanga ni e lusei pasal tha ming thang sat ponga tu pa ni in ama po kha muk ponga ti hriat ani ta ni hi in wang khuwa kan ron kai chan ber chu pasal tha chal thang ron mu kan tumani kapa in atne na thu poimo top thlen turin min ron tirani e adam lai ani che kang chumo a han ti dap chu lalle khon bol te mel aron in thak ta e khai khwal za om takin ni chule in khoming te zong kan hriat zong takani e hei ero in ron kai chan ber pasal tha chal thanga ero tia har sa ti mel taka achil hanlem khulin sul som don aliam to ang a achin hriat mi lovin apil bo takmak ani anu le pa le a u naw te ero an lo om kim thung kan phak ang tok chuan kan ngai ven ve reng thina achin reng kan hretalo ani channa na satakani e a han ti chuai rui chu a mela po atwar tok le ti a hai theilo muk thanga a han thoka animo apoi hle mailalpa
engpo ni se rei kan cham thei kher lo theya kan zot roi mai te ang che pasal tha chal thanga thian sabeng te tal he khuwa hian an la om nge yang chumo a han tile khawa khon bol min chuan muk thanga chu chik zet mai ron melin pasal tha an ni ho kha an thian pa bo atanga sul khat aliam chau tia khodang an pan ta ni hriat nei deuh tlat che a ka hriat chu le nok thanga te ho khan rin hlel an kai ngei taka ma se kuta han man fak na om si lo nen ti hian aru karalin min pem santa ni pere pasal tha chal thanga kha an tha ani te ka ring rum thin aron ti ta char mai muk thanga anui suka isoi chin zel kha ka hriat chin chu ni mai e pasal tha chal thanga chung le te ro mu ram kan du don ani a han tia vai bel lakai zui zatin a han pak khutal tala lalpa ber chuan engpo ni se zan in riak muang don ti la alang reng to a puchal moi te in zong kaina khuwa in tlai nang mo lalfa pa te kha heta inin khat mai don nge ati lain sai hlira chuan kan u te pani kha in khat se keini lam zong mun danga le aron ti tawata khon bol min chuan pasal tha muk thanga hi ka thlenga nge aron ti ta chat mai he putar hi adon atoi ho lo khoi nge iliam thla ila tia tho chuak zuin anin zui chuak ta hala khon bol dang sai hlira le puilian ate kami khwal do ne ti tu te pon an zui rang khop mai khon bol min ne na anin zui kai chu nula patni le nu pakhat hian an puan bu an lo bi kwal na sa in an lo sam na samai chu ni in pa ber le kwal tlangwal pian thiam tak mel pa sak mai in zui lut anan muthut chu a kapu hi anan tingota muk thanga pon a in nga na tur nula te mel mai le pian dik zai mai chu a mu kan lo na samai thalluani nen aril ru in abuk ngal ngot ero a in thiam lo deu pa ber chuan ni e chemi khol pasal tha kan nei don ani hi pasal tha muk thanga ni e zan ni khat te chu an cha muang ba na khonge ipi a han tingal zata nu ber chuan ron nai vatin ituya halem tieron besot sotin anuisa boka muk thanga pon kalau inange tia thut mun remin pusuak puya ti lam chu abeng khon ta thuaya nei chelam ma ni boya an boi mek lai chuan muk thanga te pani ero an ti muk kher mai chal thanga nu pa alo ni reng ti muk thangan a han hria chu a tho hoi nge a kapu I oile I pom don lo zong ka hre ho lo na nga pasal tha chal thanga a thi to ti hresa chunga aron kai ngat kan ni e ti in chal thanga tharau nen anin biak na chungchang chu a hril tadap dapa pusuak puya pel mai a in thak zuta a to pa zong thin urlu ta wanga in se ru tral chunga vai bel don han se riropin kachak wang lai ni se o pasal tha e thil soi zong kha kapomin ka oi fai vek thupuar poleng mai awanga hei chen ronkal tur chi in nilo anti hakin lal in kai china hian ven thon tur anom lo ang bokin khomi puilama po ven thon tur an om lo ro hlu chungchang ero mi zong huwa tarlan chi ni in ka hrelo silai cheto chu iron keng thowem ka silai a chom zel ania angul chau po mu ila ka hai lawang han ti chu muk thanga a tho ngala a ip te pui thop zaya puana atuam aton khom chu a phel zui ta thuaya silai dar nuai to akut zu tan to a han banin a han lek wanga a bianga mitui aron luangta katupa tia saidar darin ani nge ye ti in pacham atap chuak ta hok mai chuta zong atu te chu mang ang takin anron nai tawata pusuaka ero insum le vatin e khai pasal tha min hrethiam te tia amit tui han hui kieng pokin phuba zong lakina om ngeya a han ti hoka cheminu lal in kan han kai le zok nge tia tho chuakin muk thanga nen buk anin zui chuak le ta
lal le khon bol te zong ba ka muk thanga te thian ho po kim le vekin muk thanga kam liama an peng an do ta thapa muk thangan adu to ka nga meu chuan ro hlu a han phor le chu ado kil sai ngawatang nge siam nge alo om si nen muk thanga te thu le hla chu an va pom fam kim tak em khomi pui ria tir vek lo tha e kan miten om ho khan khoilam nge an pan ti ria po an lo om mial mai theisin tia lalin ruam man na asiam angin khomi pui an ko khom talo lo a khomi pui pung khom ma a muk thanga bok chuan a thungai bok a soile ta anin mel te e chuta zong mi pui chu phun murin lung chewan kaya tap thomin aron zui ta bok puchal moi te chung kwa po so man ni angin lal in an ron kai zui ta thuaya lalpa chuan kan miten om ho chin ria piang chuan arang thei ang berin min han ria tir thuai don nia ti in o anei talo lawa tlangwal te u ka pasal tha thlan tur chu han lai ngal ula tiang san thana nge zal ni ro se ti in o anei zui talo lawa achin riat le an bei sei reng to lo chal thanga chin an han se thar le ero an ril ru an thar le in an tra roi lo theilo chal thang naw an pang ber ero angoi ngal thunga huba chu kaiman kalange yang ka top ho lawang tia in se ru tralin a uru ro chu a han mer le ngat thina tlai deng dong taka zanri parin zana ni a pasal tha chal thanga te in lama kai tlang halin a zana zan chuan pasal tha chal thanga ru ro po chu za thiam takin an zal zui ta thuaya in lama an han lut khom le chu chal thanga thian sabeng ni thin a hrai tu te pan khuwa zong ria an lo om na meu mai a khono ta thin ur thar le an ni bok nen lalpa ber chuan a ruwa man na kan siam thoya ngai ni chu ti in o anei zui ta thuaya then om hnai an rem lai tak chuan muk thanga te chuan an ro hlu a pasal tha chal thanga ta nge mai chu an phor chuak ta pasal tha chal thanga thu cha aza ve hi in chan ni se ati po chu sei chuak du map lawa an han hlan vek mai zong puchal moi le khon bol min chu meng ko kin anin mel mol topa puchal moya awang laya pasal tha ve tak mai chu han rum hakin heng ro hlu wang mai hian mo nuka in thian pa chu tura in lo sai ni chal sang ron nai te ti in afa no pang ber chu a han ko hriam sha ka kan bol pu nen pan la tur chak tak han siam ti rang che kan miten om ho chu hriam mang ni lo tur pang vek ka sai hlum tur ti ram mak makin muk thanga te lama hoita heng ro hlu te hi kan chan vek tur ani ho lo tin ka fa pa in chu tiang khopa a be chiang che u ani chuan hero lu chung chang hi asoi nge bokang ti ka chiang kan in sem tlang tur ani min hnil thei lawang mi pam ham le duam tak ni ula pakhat te po hi kan chang don lo ti ka hrebok taya pu hian han sem ro se ati tapak maka ngur oya chuan ngoi te kapu a han ti dek chu lo ngoi zok ro lal fa pa te ma ni ula hei hi chu ka thu ni to atiram mak sinen muk thanga te tan tak po soile baitur awang tak khop mai heti hian o tia mun nia thui thet mokin hei hi in chan lam ti in muk thanga kuta an hlan mi chu muk thanga anui suka ani chuan hei hi chu ka thu ni ve to mo a han ti chu lani lo deu triau lui in kan nuwa in thu ni chawang ti in pasal tha chal moya anui ta sa mai engpo ni se hei hi chemi hian a in me don e mai ti in thinal fe mai hi muk thanga chuan nu ber chu a han ortira oi min no pang che chei ngot chu i chemi rual po kanilo kha laro tia tran lo kho ve in an lim tlang ta phian maya an mel mai enin an non lui don ti an chiang bok nen lom takin an chan tura an pek le chin chu puili na ip te puya an khung ta thuaya lalin
akau tel miu awanga lal in kai zui tham thamin chalapo athu wanga pasal tha thangro tapon nuisa ngalo huin ani hi chal thang nu chui top theilo tu le athian sabengte ringlel chat tu kha ani shima chal thang ate ai zongin a u shet na nga lachak thatak zong ani ngat ani an kim ta mo tia lalpa ber churon ding chuakin khaile kanin kau khom chan zong kan chiang te kel tlanga eng tianga malak tur nge ni ang ti in o a han nei ta chu pasal tha thangro ta chuan lalpa ka pha kang tokin kalo chut na save khopa a tha ber donem phei chu ka hrelo heti hian kalo ngai tua ti in mi som alam chuak den dena heng mi tenen hian pholo khuwa chu panta ila an lal bi in kan mi du chu kan va tham chuak mai tur la ni ti chuan pakhat kan hmu to chuan lo pem dar po ni se kan zel to mayang lo hal alo hun chhota ka le min lo ke ve to mayang chu tun tum zong top san mai katum lo ani a han ti tong chu an ri tamam mam mai a aya rot na tha om hek lo tlangau pa kan milam chuate chu zuk ko ta chemo a han ti vele tlangau pa po a chuak zui ta vuta tlangau pa a chuak fel or o me muk thanga chuan lalpa keini ho po kan tel ve do ne kan hon kong ani tho boka khopu zaw zel nani pa fomin kan miten ho thilai mel po u acha kome aphu balak saktura min ngen na kong kan zo hi kong chan ve po kan larap lo ti in nial thei mi lo hian o a chu zui tamak maka pasal tha thangro ta anui haya tha awamuang ta ve ti pa a anau thanteron kai mek lam chu hoin alo hui veilu luapa atuk lama che chuak mai thei tura in buat sai zui ngalin lal in an chua san ta thama an chuak fel chi ero lal ina tong anin chu na sate an thre chiang tok lo hle na nga muk thanga te ho khosa zia chuan at ne in an da chung nung tlang ani muka thlen in nula te rimang an hip ana falnal ti nui hak chunga kai zui dialin an nula rim tela in an lo holo thiamin limtlang tak hian an ri deuh ham renga muk thanga chuan athu rima sanglian ka ukap khu mai nei mai ro a han ti chu enge athu rima ti kha mantel du angai na ti in puiliana alo thum dot peka o mi thu pui fun ve te tianui hain sangli ni la chuan min du thu ni mai lom alo ti ol sam et le ngala alwa ha thak don vetia kap khu ma po nui hokin chu nulak mel chelo zet mai chuan a hoi ru ve riu tak hian a hria an mitla a in tongun chu thil lo mu gan ho lo tu muk thanga fiam thu chuan om zia nei tlat hun an nei tlem si nen muk thanga ril ru a man mo ru tlat thu toy te tal thlung fel man se adu boxi puili na chu khewin ti te lal ina khan han kai le zok te ang tia som lui ngatin puili na phun nu chu akai chuak zui ta thuaya enge tia puili nan amel he holai chuan sang li ni le ukap khu makha anin holo hun kan nei tamlo ati dan zong te anti top chu puili na anui hoka nula tlangwal te soirem saktura piang kani emni a har sa thei mai thi in a han ngoi wanga kong kan zongang kan lut lenga kan dek velange zanlaya ukap khuma a tho chu thei dan kong kan dapange ti in chung lam an pan le tawata an han lut le chu puili na chu sang le ni kianga thu chatin muk thangan thu ho pui soin sang kimi chu alo be boi chara chumi kar hun toy te ya chuan puili nan athiam patop alo chuale man ni turani zolbuk an pan konga zanlai ar khuan nuwa ukap ti in anin fui thlathai tantlat mimak ti in puili na chu fiamin zatak hian an nui ta hoka zanlai ar khuan huna pelta kap khuma po fim khurle thom dim tak maya thau chuak themin zolbuk tual apel fel or
man mo chongang mai rei lo te a lalmual dai lutin sang li ni te thing khon phena chuan a han tum tawanga aron chuak angem chuak lawangem puili na khan do ta hrilangem ti vel ngai tua a boi hle lai chuan in chung lama po sang li ni chu alawin ngai tu boi vel hle tho ka chuak tak takangem eng angin nge min ngayang ngei chebuan chak lo tak mu in min mu pha mayangem ti vel reng ngai tua in khap boi emin amumeng kara ani local tak ta se beidonga kirtir le chu ni in a shebok si lo mi parin tlak le in nga na tlak tak apmu tir phata changa amit lazar tu ni boxi ka in veng zawang kani ni kani mayang tia in seru teu chunga thau chuak themin pon lam apan tazal zala kai tren rap pela a hoi ri lai chuan a beidon tan mek lai ron chuak lo thlir ran tu kap khuma a thohoka pasal tha me po a khur ro dewani apmoi a han ti rizawa rang tak hian sang li ni pon pan ngalin thing khon phen thim la ya chuan an thupil ta thuaya rei omna chi ni heklo kap khuma pon sang lien ngai zong nei ngai lo kani ma semin hi ple sia itan karin om zealan nan fawang o len lain karon lang le ngeyang nupuyatan kadu che ti in asil tlang taronga sang le ni pon lo takalo pomin keipon kalo ngak rengang che itan chau kalo in vong thiang limang tia a han chan ta ka zong kap khuma po a ias sapa nget taka in ko zui vongin in tha le mai chu harsa antite kal toro te kap khuma jok chun nam zawin sang li ni ding chuak chu a han pot le deta net taka thing khon ngenga in ko le vongin kal masaro tia sang li nin anor ta ka zong kap khuma chu hlo thingin ti tak hian akir ta zoka zolbuk tu la han thleng chu nuama vati tak thing fak chu lek oin zolbuk bangte chu han hem pop mai achak le aniang atin tak oya bi zui chak em tu muk thanga te ho lo mu hil to kianga mut pa a alom phur lu tukin a han sikul kher ero anwarun hlom tak atu khua awara an pan tum pholo khua chu latak nimol heklo tuk thuan te barfel zeta chuak turan ni bok nen kap khuma in sum zolo muk thanga thlen ina apeng vei thara jing thanga nulari mi in bu aden pui phur te sang le ni la ahlim asang bok nen achung te tan po rin hlel lo chi rol ani lo vai lo fun zong anin pai ta tra te tuk thuan barfel nu mai chuan lalmuala apen chuak tur chin te kim thap to in lalin du sakna hlanin loting nge tura uluk takacha in awang laya pasal tharal shat puchal moyapon nukul ruteu hian athlir liam ta pasal tha thangro tange mai chuan ma shroi parin tiau lui nai zongin an wang tan thlata zara kara zan khat kan ria chuan naktu nivan lai zol vela zong kan thleng nge yang tia pen sawin an thin urna chuan natak hian anam kal dor hloma chal sanga room le hak thin chu an hriat thiam pui hlom hle lain muk thangaril ro ero i thin urna khan a hne vai che chuan i che sual nge yang ti chu lo om dain rem changa chal sanga chu ati pui tamul mola tiau lui po kan fel le thlap to in an tumram pholo kholam hoi chuan an duk zar zela an la in nel tok lo bok nen an ri bor lo tlang khop mai nakin dewa zong pasal tha thangro ta chuan kan malama ruama son zan tum to yang ti in a chuat hum ta dat data rei lo te pasal tha thangro ta soi lui tui that na lai chu po thuain lung hnuai zol zau thazet mai rem em lo oma chuan anin ngatta sapa vai bel te pakte te in tlangwal ten chet an lata zunga muk thanga te ho chu limpui walten ol han tum sate ma se omzia a omlo chiang to
sai li ra chuan ponga nang silai nen wa chuak te tumbu ne tlonga zanri cho min bar pui itumem ni ti in anor ta chata pasal tha thangro ta chuan ani te take tito kanau khuwa I chuan dun te ang ti in asilaya ban chata muk thanga tan po nial ngai na om to heklo ani o ti in sai lira silai chu aban zui ngal zata in zui lo long o ti tu pasal tha thangro ta chu han nui sukin ka chiat lo dang che a han ti supa thangro ta ero han khi sukin thom chu ho lo hian an pen dun ta thau thawa nakin dewa zong muk thanga chuan pasal tha thangro ta hoide uval chu rang lutuk hian atlan pa nol ani pere azaka alalopa azwan puidor mai le ngal pasal tha thangro ta a au thot mai nge a aphuna salutuk tlat muk thanga chuan nga dot pa hian in ring ro a han ti tur maya anma ni ron pir thoi thuak tu tumpang chal thazet mailam hoya in herngal zatin asilai alek marzui zota tumpang chal ron hoi kir le chi lam hoi chuan asilai apet pok zui thoi bok tumpang chal chu akiu roi ruaya alu thebuk bukin pen ni zong ron pen le ram ma se muk thangangen mu chuan athuak apo phatlat sia she ti hriat tak hian asir tluk ta dup mai tum khat zong alu chu aron kan le ur na nga atang zo tamang lawani hang athlebuka ake leng orin azal zuita muk thanga ero aphun luka minron be lo lang chuan ka kap ho lawang chemole du ai chuan ilian ma tia phun bal chung zelin asilai zen aso mola pasal tha thangro ta zong ham hai dewani a hoi phok deu su a alu thing sokin kanau kanun min chan sakani engtia mumi lo theinge kani tia tumpang tluk nalam hoya pen pokin aphul zui ta hluta e khai awachal ber mai vele ka ai pon achal zok dai maya itum khat ka na atluk pui der le ngal tia muk thanga tai ve chu an soi do nokin la do cham ta che iwa phul ve lut lo ve ilom lawem ni a han ti bor chu muk thanga chuan alom chu lom te re nge ma se kan mamo aya lian kan kap ni in ka sia sakhi chal vel mai ni se kalo ti zoka a han ti dai chu thangro ta chuan mel wangin mal som na dong chi zong iningat mai kanau le alien ma ozo lo kan thatem ve to kalom le kan konga tluang don ti na ni hi khoi nge keiman lado kan cham ngat teang ti in phur tak hian asilai chu abuat sai ta soka ring fiak thak maya lado han cham wangin van vor zong in silai a han pet pok zui ta thuaya ti khan lo omro buk lama mi te ati tran tro muk thanga chu chakzet hian buk an sual na lam hoin aliam zui ta dora buk ngak tu tela an phur hle niang silai thop kha lo shevek hek muk thang kir le nen chuan in tok lolin e khai pasal tha in keu lian dewani mo tin an nui sang loma a lian hantia patni tan chuan arit deu om mange kan ti mai mole tia kir pui le dialin sazukem ni savom zokem ni tia zot nokin an phur lom boka kar lawa pasal tha thangro ta le saruang lo om na chu an po ta e khai o tumpang chal tia au chel chul chungat nain an kuk roi loma pasal tha in akngonga an tan muk ta chu akikara puchinang tia rilai lain mi pali chu tot fe hian an thului theitlat atluka chal hi kalap mulo reng tia rilong long lomin sui moya pek chuan muk thanga chu melin pasal tha isalu le kanu in thengang miang athito mai po a anti heu mai zong suya le tia nui hok lomin suya khiso ne muk thanga nui azak hopa iwa ho mai tak a han ti chu ho loila chuan min hruai tel nang mo ala ti zui
suyazia a chuak do ne lo ti thum dot tu pasal tha thangro tu chumelin attara tarin ni jan lama I war dat lutuka ike itnu nal kong tluan kha kanu sei po amuni leng le nge yang a han ti zui zat chu suya ti in thangro ta a han vin thaka uiliana a chau chuak tat chu suya kan pasal tha chu apmel enang hi ani chi lo ni mo a han ti zo chu at tewang pasal tha ka hriat to a chuan ati tran deka khaile khuwa kan tlai mai do ne I phok zungam o ti in thangro ta aron auta lawa ani o alung thukim zong khan I phokang o lati sham tu sui chumelin ka velang che a han tingota kap khoma chuan suya beng avavir vemo aron ti ve zo chu lo ngoi ngam la o nang chu upasuaka katiti puiwai zongina tita oho suya kan hriat lo tha hriat inai ani mo ti in anron phur na satamai kap khuma amang angta suya kanin thian kha sela kapui chuang che a han tingot chu an va the thalom tak em ur takmaya sa chu phok zungin som chuang zet an ni bok nen buk lam hoin ma ni zo thok theu tak meu an han liam pui ta chu muk thanga chuan alu chu changin pasal tha thangro ta ero an ol theitlat an buk sualna an han thleng ta chu sai hlira le ngur oya buk nga ka anda te an ron phur chuak na sate sin salu chu mun rem la ya ngatin pasal tha thangro ta ho chuan an han la ol fe khota muk thanga po a uar le na sato lam hi chu nuama ti ani a zeilo mai po a kilsir lam dewa uluk lutuka alo be lai chuan kap khuma chuan sui chu han kheu zawin ako muta o tia kokin karei a chhul lak la me ti in awa chhai ta vel chu ti hian tia lamin zir tir zuin muk thanga pon a omzia aron man ve ta deuh nen sachan tur lampo an ngai sakri lo an du to kan nga meu chuan an sangap lai po le apai then angai nul rengani khati zong kha muk thanga bung som pathum na kan ngai thla khau thei chu lo ni le ta